Rutinitas pagine binor tangi turu guys ngumpulna nyawa. Lanjut nyetel kompor. Lanjut ngubah beras. Gin peteng banget we guys, berkabut maning ke sekitar jam 5 lebih. Lanjut gawe kopi nggo anget-anget awak. Buka-buka jendela disit guys. Ben udara kang jaba pada masuk dadi seger sejuk. Lanjut nyapu ruang TV guys, longane disapu. Pojokane juga disapu sing bersih. Ben penak nek umai resik iya ora guys. Lanjut kamarnya juga disapu dong, masa ora sih? Lanjut ruang tamu guys, disapu juga gue mbok kotorannya akeh banget guys.